Donc, je d'abord l'exercice 2. Pour n appartenant à n, l'application phi n est définie par donc x soit x appartenant à r, phi n de x égale 1 moins x, donc puissance n exponentielle moins 2x. L'intégrale i1 égale l'intégrale de 0 à 1 phi n de x dx. Donc, on a que les valeurs de i0 et 1 sont données par. Donc, A ou le B ou le C ou la D. Donc, on a i0. Donc, il y a l'intégrale de 0 à 1, donc phi 0 de x dx. Il y a l'intégrale de 0 à 1, donc phi 0 de x. Là, il y a 1 moins x, donc puissance 0 exponentielle moins 2x dx. Il y a l'intégrale de 0 à 1, donc exponentielle moins 2x dx. Donc, donc il y a moins, donc il y a exponentielle moins 2x sur 2. Donc, on a 0, 1. Donc, ce qu'on a, il y a moins exponentielle moins 2 sur 2. On a 0, ce qu'on a, il y a 1 sur 2. Donc, on a d'abord moins, il y a 1 sur 2. Donc, moins 1 sur 2 exponentielle moins 2. Donc, يا اما ا يا اما بي اللي غيكونوا صحاح. دونك شو دابا نشوفو اي واحد باش نعرفو شكون اللي صح. دونك اي واحد هي لانتيغرال دو 0 à 1 de 1 moins x, donc puissance 1 exponentielle moins 2x dx. Donc 1 moins x puissance 1 est 1 moins x. Donc d'abord on déroule l'intégration par partie. Donc on a u il y a 1 moins x, donc alp siak. Donc on déroule i prime il y a 1 moins x prime il y a moins 1. Donc شو دابا الأصلية هي exponentielle moins 2x. إذا الأصلية ديالها هي moins exponentielle moins 2x sur 2. بالتالي I1 غيكون هو 1 moins x donc fois donc هنا moins exponentielle moins 2x donc خرجوا داك moins برا donc شبقى لنا exponentielle moins 2x donc sur 2 donc de 0 à 1 moins l'intégrale de 0 à 1 donc هنا moins في moins غنمشي تبقى لنا غير 1 exponentielle moins 2x اللي هي exponentielle moins 2x sur 2 qui est moins دابا نعوضو donc 1 moins x donc نعوضو ب 1 تبقى لنا 0 donc moins دابا نعوضو ب 0 تبقى لنا 1 moins 0 هي 1 تبقى لنا exponentielle moins 0 اللي هي 1 sur 2 donc هنا نديرو moins donc أصلية ديال exponentielle moins 2x راهي moins exponentielle moins 2x sur 2 donc مع هاد 2 غتولي 4 donc لتحت تولي 4 donc exponentielle moins 2x donc تبقى لنا 0 1 donc هنا moins ولات plus حتاش moins exponentielle moins 2x sur 2 donc égal donc دابا ندخلو moins تولي لنا هي 1 demi donc plus دابا نعوضو تبقى لنا exponentielle moins 2 sur 4 moins exponentielle 0 اللي هي 1 sur 4 donc تبقى لنا 1 demi moins 1 sur 4 اللي هي 1 sur 2 donc plus exponentielle moins 2 sur 4 عفوا هنا 1 sur 4 ماشي 1 sur plus exponentielle moins 2 sur 4 donc الجواب الصحيح هو الجواب B. Donc دوزو دابا la question 6. donc هنا قالك la switch IN واش croissante ولا tend vers plus l'infini او لا décroissant او لا convergent. donc حنا عندنا IN كما كنعرفو راهي l'intégrale de 0 à 1 ديال 1 moins x puissance 1 exponentielle moins 2x dx. donc هنا باش نعرفو واش croissante ولا décroissant نشوفو IN plus 1 moins IN donc اللي هي l'intégrale de 0 à 1 de 1 moins x donc puissance n plus 1 exponentielle moins 2x donc moins 1 moins x puissance n exponentielle moins 2x dx. donc هنا غنعملو ب 1 moins x puissance n exponentielle moins 2x donc شنو يبقى عندنا
إلا عملنا ب 1 موان إكس دونك بويسونس ان إكسبونونسيال موان 2 إكس. دونك هنا في الطرف الأول تبقى عندنا 1 موان إكس، وفي الطرف الثاني تبقى عندنا غير موان زان، دونك دي إكس. إذا هنا في 1 مع 1 دونك نخرجو هاد الناقص هذا، تبقى عندنا ناقص لانتيغرال دو 0 à 1 دو إكس 1 موان إكس بويسونس ان إكسبونونسيال موان 2 إكس دي إكس. إذا هادي خصنا نشوفو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اش عندنا إكس أونتخ 0 و 1، دونك إكس أونتخ 0 و 1 دونك شوفو 1 موان إكس، دونك موان إكس أونتخ موان 1 و 0 دونك 1 موان إكس أونتخ 0 و 1. بالتالي 1 موان إكس بويسونس ان بوزيتيف، دونك عندنا إكس بوزيتيف، عندنا 1 موان إكس بويسونس ان بوزيتيف إكسبونونسيال بوزيتيف، وبالتالي الانتيغرال كامل يكون بوزيتيف، ياك الانتيغرال كامل بوزيتيف. اذا الا دخلنا عليه هاد الناقص هادي غيولي نيجاتيف، دونك الانتيغرال يولي نيجاتيف. اذا يو ان بلس 1 موان اي ان تكون انفيريور او ايغال 0، بالتالي لا سويت اي ديكرواسونت، دونك بي ريبونس فري. دونك نمشيو دابا نشوفو واش كونفيرجونت او لا طون بلس لانفيني. دونك هنا لقينا ان اي ان ديكرواسونت، خصنا نشوفو اي ان واش مينوري ولا لا. دونك لاحظ معايا حنا عندنا اي ان هي الانتيغرال ديال 0 1 دو 1 موان اكس بويسونس ان اكسبونونسيال موان 2 اكس دي اكس. عندنا 1 موان اكس بويسونس ان راه بوزيتيف، اكسبونونسيال موان 2 اكس بوزيتيف حيتاش اكس اونتر 0 و 1. الوغ هنا الداخل بوزيتيف، دونك هاد في ان اكس راها بوزيتيف. دونك الا كانت في ان اكس بوزيتيف دونك حتى الانتيغرال ديالها حتى هو غيكون بوزيتيف. الوغ الانتيغرال ديال في ان اكس اونتر 0 1 دي اكس حتى هو غيكون بوزيتيف. دونك دو اي ان supérieur ou égal 0. Alors ان est donc minoré par 0. Donc قلنا أن ان décroissante est minorée، alors ان est convergente، وبالتالي الجواب الصحيح دونك تدي جواب صحيح. دونك شو دابا ليكزيرسيس 3 قالك سوا لا سويت ان définie par donc quel que soit n appartenant à n égale moins 1 puissance 1 sur 2n plus 1. Donc question 16 قالك pour tout n appartenant à n on pose Sn égale sigma allant de k égale 0 jusqu'à n à k. Alors donc قالك la switch Sn croissante, S2n est décroissante, S2n plus 1 est décroissante pour tout n appartenant à n, Sn supérieur à 0. On chauffe. Donc pour la réponse 1 قالك la switch Sn est croissante. Donc نديرو Sn plus 1 moins Sn. Donc il y a sigma allant de k égale 0 jusqu'à n plus 1 de ak moins Sn lié sigma allant de k égale 0 jusqu'à n ak. ونفكوها تعطينا A0 plus A1 plus donc بقاو غاديين donc plus AN plus AN plus 1 نبقاو غادي حتى ل AN plus 1 نقصو دابا donc A0 plus A1 plus A2 donc كنبقاو غادي حتى ل AN. donc هنا A0 plus A1 plus حتى ل AN غيمشي لينا مع ناقص A0 plus A1 حتى ل AN، donc كتبقى لينا غير AN plus 1 donc il y a moins 1 puissance n plus 1 sur 2 facteurs na 2n facteur عفوا n plus 1 donc plus 1. donc لتحت مقام عندنا أصغر من صفر، بالنسبة للبسط منقدروش نعرفو
دونك البسط مرة غيكون بوزيتيف مرة غيكون نيجاتيف، بالتالي لا سويتش ما تقدر تقول لا كرواسونت لا ديكرواسونت، إذا أ جواب خاطئ. دونك بور لا كيسيون بي قالك لا سويتش اس دو زين اي ديكرواسونت، نشوف. دونك اس دو زين plus 1 moins S de n. Donc égal, il y a S de n plus 2 moins S de n. Donc il y a sigma en 2k égale à 0 jusqu'à 2n plus 2 AK moins sigma en 2k égale à 0 jusqu'à 2n AK. نمشيو دابا سيغما الون دو كا ايكال 0 jusqu'à 2n plus 2 AK. هادي تقدر تفككها باش تخرج منها سيغما دو كا ايكال 0 جوسكا 2n. دونك كيفاش تفككها؟ تقول سيغما الون دو كا ايكال 0 جوسكا 2n، مرة غتحبس حد 2n دير اكا، دير بليس دير داكشي اللي بقى. دونك وصلنا حد 2n، دابا غنديرو 2n بليس 1 و 2n بليس 2 بليس ا 2n بليس 1 بليس ا 2n بليس 2. ونقصو سيغما الون دو كا ايكال 0 jusqu'à 2n هكا. دونك باش نحيدو هادي مع هادي تبقالنا ا 2n بليس 1 دي موان 1 puissance 2n بليس 1 sur donc 2 facteur 2n plus 1 donc plus 1. Donc moins a 2n plus 2 lié à moins 1 puissance 2n plus 2 sur 2 facteur 2n plus 2 donc plus 1. دونك هادي غتساوي لينا حنا، دونك هنا عندنا موان 1 بويسونس 2n بلس 1 راه امبير يعني فردي، يعني تبقى لنا هي موان 1 سيغ دونك 2 fois 2n هي 4n، دونك 2 fois 1 هي 2 بلس 1 هي 3. دونك هنا فون بلس هنا عندنا موان 1 بويسونس 2n بلس 2، هنا موان 1 بويسونس 2n بلس 2 زوجي، دونك تبقى لنا هي 1 donc plus 1 sur donc 2 fois 2n il y a 4n, 2 fois 2 il y a 4, plus 1 il y a 5. تالي حنا عندنا كنعرفو أن 4n plus 5 supérieur à 4n plus 3, donc les deux sont positifs, alors 1 sur 4n plus 5 inférieur à 1 sur 4n plus 3، وبالتالي هنا غيكون نيجاتيف. alors 1 sur 4n plus 5 moins 1 sur 4n plus 3 غيكون inférieur à 0. donc la switch est décroissante. بالتالي جواب بي جواب صحيح. دونك جواب سي قالك لا سويتش اس 2n plus 1 est décroissant. دونك نديرو نفس الطريقة. دونك اس 2n plus 1 plus 1 moins s 2n plus 1 lié à s 2n plus 3 moins s 2n plus 1. Donc lié sigma allant de k égale 0 jusqu'à 2n plus 3 AK moins sigma allant de k égale 0 jusqu'à 2n plus 1 AK. دونك نديرو الطرح دابا. دونك نفكو دابا باش نستخرجو القيمة ديال سيغما ان دو كا ايكال 0 2n بلس 1 هاكا. دونك اش تولي سيغما ان دو كا ايكال 0 جوسكا نديرو غير 2n بلس 1 هاكا، نحطو داكشي اللي بقى. دونك تبقى لينا 2n بلس 2 2n بلس 3 ا 2n بلس 2 ا 2n بلس 3. دونك موان سيغما ان دو كا ايكال 0 جوسكا 2n بلس 1 هاكا. نمشي هادي مع هادي. دونك تبقى لينا a 2n plus 2 lié moins 1 puissance 2n plus 2 sur 2 fois 2n plus 2 donc plus 1. Donc
On a plus moins 1 puissance 2n plus 3 sur 2 facteur 2n plus 3 plus 1 qui est égal donc moins 1 puissance 2n plus 2 راه زوجي donc تخرج لنا هي 1 donc 2 fois 2n هي 4n 2 fois 2 4 plus 1 هي 5 donc moins 1 puissance 2n plus 3 فردي donc شكون هي moins 1 sur 2 fois 2n هي 4n donc plus 2 fois 3 6 plus 1 هي 16 donc عندنا 4n plus 5 راه supérieur à عفوا inférieur à 4n plus 16 alors l'inverse ديالهم غيتقلب حيت بجوج بوزيسيون alors 1 sur 4n plus 5 supérieur à 1 sur 4n plus 16 وبالتالي هذه أكبر من الصفر. إذا S2n plus 1 est croissante ماشي décroissante donc هذه croissante. جواب سي جواب خاطئ. شوف دابا لا ريبونس سي قالك pour touche n appartenant à n Sn supérieur à 0 donc حناش كنعرفو أن Sn هي sigma allant de k égale 0 jusqu'à n à k كهادي بغينا نعرفو supérieur à 0 أولا لا. لاحظ معايا هادي اش كتساوي لينا كتساوي لنا هي A0 plus A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 هكا هادي donc c'est A1. لاحظ معايا A0 اش كنعرفو moins 1 puissance 0 sur 2 fois 0 plus 1 اللي هي 1 sur 1 donc plus A1 donc A1 moins 1 puissance 1 هي moins 1 sur 2 fois 1 plus 1 هي 3 donc plus A2 moins 1 puissance 2 هي 1 2 fois 2 plus 1 هي 5 donc 3 moins 1 puissance 3 هي moins 1 2 fois 3 plus 1 هي 7 وغنبقاو غاديين بحال هكا تبقى غادي لنا plus 1 sur 9 moins 1 sur 11 plus 1 sur 13 moins 1 sur 15 وكنبقاو دائما غاديين بحال هكا حتى ل A1 دونك فاش كدير A0 plus A1 هي هادي supérieur à 0 A2 plus A3 هي هادي supérieur à 0 A4 plus A5 هي هادي supérieur à 0 دونك عاوتاني A6 plus A7 هي هادي supérieur à 0. غير دابا المشكل اللي وقع لينا فاش واش هداك n اللي غنوقفو عنده واش غيكون زوجي ولا فردي. شوفوا سي n امبير الا كان n امبير يعني الا كان داك العدد اللي غنوقفو عنده فردي شيوقع par exemple A0 plus A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 مثلا داك n افترضوا انه فردي مثلا يعني وقفنا حد 5 فردي donc A0 plus A1 كنعرفو راه supérieur à 0 A2 plus A3 supérieur à 0 A4 plus A5 supérieur à 0 donc هادوك 3 supérieur à 0 donc فما كنديرو عدد اللي عنده n زوجي مع A اللي عندها n فردي تابعها المجموع ديالهم تكون كبر من 0 دونك الا كان عندنا n امبير ماشي مشكل دونك يخرج لنا Sn supérieur à 0. نشوفو دابا الحالة الا كان n زوجي دونك سي n est pair يعني هداك n اللي غنوقفو عنده زوجي اش غادي يوقع مثلا عندنا A0 plus A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 plus A6 في الاول وقفنا غير عاد 5 حيتاش امبير في ليكزومبل اللي فات دابا نوقفو عاد 6 اللي بير اش كنعرفو المجموع ديال كل زوجي وفردي متابعين كيعطيونا واحد العدد اللي كبر من 0 دونك A0 plus A1 كبر من 0 A2 plus A3 كبر من 0 A4 plus A5 كبر من 0 يبقى عندنا المشكل في A6 دونك هداك AN دونك الا كان n بير
ان بير، هداك ا ان اللي تنوقفو عندو كيدير اش كيساوي لنا موان ان بويسونس ان سور 2 ان بلس ان. الا كان ان بير موان ان بويسونس ان ما غيوقعش لينا فيها مشكل، شكون هي ان، حيتاش ان بير سور 2 ان بلس ان، وبالتالي ا ان غتكون اكبر من زيرو. دونك الا كان ان بير ا ان دائما تكون كبر من زيرو، وبالتالي حنا غنعرفو ان هاد ا 6 راه كبر من زيرو حيت 6 بير. دونك الا وقفنا عند واحد العدد اللي زوجي راه داك ا ان ديالو غيكون حتى هو كبر من زيرو. بالنسبه للشيء الاخر كل مجموع ديال جوج متابعين زوجي وفردي متابعين كيعطيونا اكبر من، دونك ما عندناش مشكل. بالتالي هنا هادشي كامل يكون اكبر من صفر. اذا اس ان كبر من زيرو الا كانت ان بير ولا الا كانت ان ان بير. بالتالي الجواب دي جواب صحيح. نمشيو دابا لا كيسيون ويش. قالك pour tout cas appartenant à n قالك on pose i k égale l'intégrale de 0 jusqu'à 1 t puissance 2k dt de sorte que Sn égale sigma allant de k égale 0 jusqu'à n moins 1 puissance k ik. إذن هنا قالك Sn دونك واش أحد هاد الأجوبة هادو. نشوفو دونك هنا عندنا أن Sn هي sigma allant de k égale 0 jusqu'à n donc moins 1 puissance k ik. Lié sigma allant de k égale 0 jusqu'à n donc moins 1 puissance k ik lié l'intégrale de 0 à 1 t puissance 2 k dt. donc lié نقدرو ندخلو la somme هنا donc la somme moins 1 puissance k donc pour k allant de 0 jusqu'à n donc t puissance 2k dt qui est égal donc intégrale de 0 jusqu'à 1 sigma 1 de k égale 0 jusqu'à n donc هاد puissance k نقدرو نديرو على moins 1 وعلى t شتولي عندنا moins 1 في t au carré donc le tout puissance k dt donc شتولي عندنا l'intégrale de 0 jusqu'à 1 sigma 1 de k égale 0 jusqu'à n donc moins t au carré donc le tout puissance k dt. هنا عندنا la somme de termes d'une suite géométrique donc اللي غيساوي لينا donc هي l'intégrale de 0 à 1 donc de 1 moins donc moins t au carré donc le nombre de termes غيكون هو n moins 0 plus 1 اللي هو n plus 1 sur 1 moins donc moins t au carré dt donc اللي يساوي لنا l'intégrale 0 jusqu'à 1 donc de 1 donc هنا كيفاش نقدروا نخرجوا ديك موان 1 دونك نديرو موان ونخرجوا موان 1 من تي او كاري دونك تولي موان 1 بويسونس ان بلس 1 دونك فوا موان تي او كاري عفوا تي او كاري خرجنا موان 1 دونك بويسونس ان بلس 1 دونك سور 1 موان تي او كاري اللي هي بلس تي او كاري دي تي. دونك هنا كيفما كنلاحظو في الأجوبة كاملين مخرجين لينا دي تي سور ان بلس تي او كاري، بالتالي غادي نحاولو نفرقوها تولي لنا هي لانتيغرال دو 0 à 1 دو 1 سور 1 بلس تي او كاري دي تي دونك موان دونك هنا نخرجو موان 1 بويسونس 1 بلس 1 حيتاش خارجه لينا في كاع الأجوبة، في كاع الأجوبة خارجة موان 1 بويسونس 1 بلس 1 موان 1 بويسونس 1 موان 1 بويسونس موان 1 بويسونس 1 بلس نخرجوه 1 plus 1 fois intégrale de 0 jusqu'à 1 donc t au carré donc puissance 1 plus 1 sur 1 plus t au carré dt donc t puissance 2 fois 1 plus 1 راهي t puissance 2 n plus 2 donc t puissance 2 n plus 2 عندنا في الحالة دي وفي الحالة بي وفي الحالة أ دونك ما عندناش في الحالة سي. دونك إلا لاحظتو في الحالة أ عندنا بلس موان 1 بويسونس 1 بلس 1
دونك الجواب خاطئ. حالة سي أصلا عندنا تي بويسونس دوزيام بلس أن جواب خاطئ. إذا الجواب دي إلا لاحظتي راه هي اللي خرجت لينا حنا تماما، موان ان بويسونس ان بلس ان فوا l'intégrale de 0 jusqu'à 1 t puissance 2 puissance donc 1 plus 1 est 12n plus 2 sur 1 plus t au carré. Donc la réponse D est vraie. Pour la réponse B نشوفو réponse B عندنا غير moins 1 puissance n donc نشوفو حنا. donc هادي égale l'intégrale de 0 jusqu'à 1 sur 1 plus t au carré dt. donc هاد moins 1 puissance n plus 1 ردو حنا غير moins 1 puissance n donc خصنا نخرجو moins 1. donc إلا خرجنا moins 1 تبقى لينا plus 1 donc plus moins 1 puissance n fois l'intégrale de 0 jusqu'à 1 t 2n plus 2 sur 1 plus t au carré dt. Quelle la réponse B? C'est bonne réponse, c'est vrai. Donc je suis d'abord la question 9. On déduit que la switch Sn quand 1 appartient à 1. Donc on vers plus l'infini ou la convergence vers p sur 4 ou la vers p sur 2 ou la vers 1. Donc شوف donc عندنا Sn هي هادي donc limite Sn هي limite ديالها. donc premièrement نحسبو l'intégrale de 0 à 1 de 1 sur 1 plus t au carré dt. ديك كما كنعرفو راه هي الأصلية ديالها هي arc tangente entre 0 1 de t. donc arc tangente de 1 راه هي pi sur 4 donc arc tangente de 0 راه هي 0 donc pi sur 4 moins 0 هي pi sur 4. donc شو دابا نحسبو l'intégrale entre 0 et 1 t puissance 2n sur 1 plus t au carré limite ديالو. هنا اش عندنا كنعرفو ان t puissance 2n plus 2 هادي راه entre 0 et 1 حيتاش t entre 0 et 1. دونك مسألة أخرى شنو عندنا كنعرفو ان 1 sur 1 plus t au carré هادي راه entre 0 et 1. دونك هنا علاش حيتاش 1 plus t au carré هادي راه supérieur ou égal 1 donc 1 sur 1 plus t au carré تكون entre 0 et 1. donc نشدو هادي نضربوها في t puissance 2n plus 2 donc إلا درنا t puissance 2n plus 2 sur 1 plus t au carré donc عندنا t puissance 2n plus 2 positif donc تبقى لنا 1 fois t puissance 2n plus 2 هنا 0. donc دابا ندخلو عليهم l'intégrale donc l'intégrale 0 راه هو 0 donc هنا l'intégrale entre 0 et 1 donc t puissance 2n plus 2 sur 1 plus t au carré dt. donc يكون entre هنا l'intégrale de 0 à 1 t puissance 2n plus 2 dt. donc اللي هي l'intégrale de 0 à 1 t puissance عفوا هنا الأصلية تولي هي t puissance 2n donc plus 3 sur 2n plus 3 0 à 1. donc نعاودو دابا بقالنا 1 puissance هادي راه هي 1 sur 2n plus 3 donc إلا عوضنا بزيرو اش بقالنا 0. donc l'intégrale entre 0 à 1 de t puissance 2n plus 2 sur 1 plus t au carré donc يكون donc هنا عندنا الليميت كون 1 tend vers plus l'infini ديال 1 sur 2n plus 3 غتكون هي 0. هنا عندنا في الطرف الآخر 0 donc limite quand 1 tend vers plus l'infini ديال l'intégrale de 0 à 1 ديال t puissance 2n plus 2 sur 1 plus t au carré donc هادي اش عطانا هي 0. وبالتالي limite quand 1 tend vers plus l'infini ديال moins 1 puissance n ديال داكشي كامل puissance 2n plus 2 sur 1 plus t au carré dt
تكون هي زيرو. حتى إلا درتي لهم قيمة مطلقة غتبقالك هي الانتيغرال دو زيرو أن ديال تي بويسونس دوزيام بلس دو سي أن بلس تي أو كاري إيكال زيرو. دونك إلا كان ليميت ديال قيمة مطلقة إيكال زيرو حتى الليميت ديال سويتش غتكون هي زيرو. دونك هادي خاصة بزيرو فقط. دونك اس ان ليميت ديالها ليميت كون ان طون فير بلس لانفيني دو اس ان تكون هي القيمة اللي لقينا في الأول اللي هي بي سير كاتر بلس زيرو اللي هي بي سير كاتر. دونك بي هي لا بون ريبونس.